me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh. You're chilling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 Nah, oke teman-teman, udah 2 jaring kita pasang ya. Nih, syukurlah kita bawa jaring juga. Gak lupa apalagi untuk cari ikannya yuk. Ya. Nah, kalau mancing penting tuh ya yuk. Nah, tapi kita usahakan nanti mancing juga ya yuk. Ya. Hobi juga mancing yuk. Hobi lah. Oh, hobi. Oke teman-teman, kita start dulu ya. Yuk, mantap yuk. Mantap. Oke, let's go. Kita main ngopi nanti main anak lah. Kita lupa bawa kacauan. Nikmat. Oke, mari kita ngopi ya. Wah, belum biasa biong. Wah, mana ni? Tidak biru di dalam ni. Mantap. Nih, baru panjang 4. Maaf ya teman-teman, sorry. Bagi yang tidak merokok, mohon maaf. Udah kebiasaan kami. Apa yuk? Nikmat.
ini nasi kita udah tersangai, udah tersangai teman. Kita diguyur hujan, hujannya sangat lebat, lebat sekali lebat teman. Ini hujan, kita diguyur hujan. Mau melihat jaring belum sempat karena HP takut air. Kita tunggu teh dulu dah ya, Yung. Baru kita melihat jaringnya, Yung. Lebat ya, Yung, hujannya. Lebat sekali. Ini bisa keluar, Yung. Terkepung, Yung. Ini teman. Kita di lokasi pondok teman-teman ya. Kalau di pondok kita campingnya di atas nggak muat. Karena kita pasang tenda di mukanya aja ya. Oke teman-teman, kita mantapkan saja. Lanjut, let's go. Ini teman, badai. Badai, Yung, badai. Gimana ini, Yung? Oke sahabat semua, kita melihat jaring lagi. Siap diguyur hujan tadi ya, Yung. Hujan sangat lebat, angin kencang. Kita melihat jaring yang kita tahan. Kalau banyak nanti kita bawa pulang ya. Oke teman-teman, mantap. Lanjut, let's go. Udah sampai. Mana yang jaringnya? Ini, Yung. Ada apa, Yung? Terasa. Apa ikan ini? Ikan membelang. Oke, kita ambil lagi, ambil dulu ya. Ikan, Yung. Nih, lempar aja ke darat deh. Lempar aja. Ya. Nih, teman. Udah dapat. Oke teman, mantap sekali. Sambut, Yung. Oke lah. Tidak. Teman, ada nilainya. Mantap, Yung. Alhamdulillah, Yung. Kasih air, Yung. Mana? Yung, yuk lepas. Yung. Bangun teman, mantap. Mantap sekali. Yung. Ada lagi nih, Yung. Sambil minum ini apanya, membersihkannya. Alhamdulillah lumayan dapat. Ayo. Yung kok. Kuani dah mah. Pak. Hilang juga, teman. Teman, hendak kita bersihkan. Kita lanjutkan saja. Kita lanjutkan. Mantap. Oke sahabat semua, kita membersihkan jaringnya. Lumayan dapat teman, karena airnya agak meluap, ikannya juga naik ya, Yung. Iya. Nih, ada juga ampalannya satu ya, agak bawah teman. Nih. Ini merah D5 ini teman. Ya, Yung. Ya. Merah D5. 2 ekor, Yung. 2 teman. Mantap itu. Oke, kita lanjutkan saja. Let's go. Oke teman, tuh jaring kita satu lagi ya. Kita lihat kalau ada dapatnya. Langsung kita ambil. Teman, mantap. Ikan itu juga ini warna membelang.
Yung. Alhamdulillah yung. Ha. Sambut deh yung. Rendam yung. Ada lagi yung. Ha. Wah, nilem yung. Mantap. Ada nilemnya teman. Ha. Ini lelam yung. Mantap teman, ada lelam. Ha. Yung. Yung. Oke teman, sudah kita bersihkan. Ikannya sudah kita ambil. Mantap sekali, mantap. Ya Allah. Oke sahabat semua, alhamdulillah lumayan dapat ya. Karena bubuk kita hilang, kita tahan jaring, alhamdulillah lumayan ya, Yung. Ya. Ini rahmat nih, Yung. Ya, Pak. Yung, rahmat nih. Bubuk hilang, dapat ikan banyak ya, Yung. Ya. Oke teman-teman, mantap sekali teman-teman, mantap sekali mantap. Ya Yung, Ya. hidup lagi Yung, Hidup segar lagi teman-teman. Segar ikan teman-teman, Ups, ada di 5 lagi. 5 terus. Di 5 terus. Oke. Kita gas Yung. Gas. Lanjut. Oke, mantap. Kita nggak lupa bawa apa ya? Ada strawberry, tomato, cabai, timun, ada terong, Yung. Ya. Terong di cabai Yung. Ini kualinya ya. Langsung kita masuk ke dalam. Kita tuangkan semuanya ya. Ceria namanya, yang pahit itu. Apa namanya? Pari. Mantap. Panas. Oke, langsung kita masukkan. Oke teman-teman, ini udah matang ya, udah harum. Kalau jengkolnya kalau digoreng harum. Udah kayaknya kriuk. Suka jengkol Yung? Suka. Suka kan teman. Jengkol favorit itu. Oke, langsung kita lanjutkan. Ya. Yuk. Nah, kita bangkitkan. Wow, harum. Wah, kita gas langsung. Wow.
Ambil Rodi. Ini udah matang ini. Nah, ini lagi ya. Masukkan dulu ya. Ini kita bangkitkan. Udah matang, udah masak, udah kriuk. Udah harum. Wow, melimpah. Kita turun. Ini goreng pria teman ya, yang pahit itu. Biasa ini dulu, baru ikan. Tadi lupa. Ini yang terakhir, baru cabai. Matang teman. Udah matang, udah masak. Kita bangkitkan. Oke teman-teman, kita kasih cabai. Cabai rawit. Ini asam sama apa ya? Strawberry namanya. Ya. Sekali mantap sekali. Masak cabenya, kita campurkan hasil penuh. Wow, menyedak ini nanti. Yang apa ya? Muat dia. Teman-teman, melimpah. Eits, jatuh. Nggak apa-apa itu. Enak-enak juga. Oke, kita lanjut makan. Kita lanjut makan ya. Ya. Takut. Jangan gula. Jam aja. Kamu ini main liuk. Ada. Hah? Siap tambah lagi. Takut. Aduh, santai itu. Sambil ini dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Goreng ikan belado. Mari kita makan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Pakai apa tadi? Yang empat itu. Paria. Enak Yung. Mantap Yung. Mantap.
Ini Yung. Nah, teman. Kasih. Mira. Ada dong. Udah, cukup ya. Terus, gas Rudi. Jangan malu-malu. Oke teman-teman, udah siap kami makan, kita makan ya. Ya, Udah kenyang ya Yung? udah meletus. Udah meletus. Nih Rudinya udah kekenyangan ya Rudit. Udah kenyang Rudi? Ya, Apaan tuh? perbaiki. Perbaiki katanya, nggak tahu perbaiki apa. Oke teman-teman, mungkin kita rencana kita malam hari ini mau mencari ikan ya, tapi nggak sempat karena hujannya ini baru berhenti ya. Itu gerimis juga ya. Jadi udah siap makan. Udah sekitar jam berapa ini? Sekitar jam 12 ya. Kita nggak sempat lagi mencari ikan karena diguyur hujan. Itu Rudinya lagi bakar ikan, menyambam namanya itu. Karena sini bahasanya menyambam. Ya. Bakar ikan, menyale, mengasap. Ayo. Jadi mungkin pulang lagi kita Yung. Ya, mau pulang kita lagi. Mungkin pulang lagi teman-teman ya.
Ya, manggang ikan. Nah. Oke teman-teman, semoga teman-teman terhibur dengan video fishing Sumatera petualang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.